Nthawi zambiri ndimayankhula kunena kuti Malawi akatopa amapereka yekha mayankho. Mutha kuyesera kufuna kubweretsa chinyengo, koma chinyengo chija sichimagwira ntchito. Malawi akatopa amabweretsa yekha mayankho. Ndimangofuna ndichenjeze mayi Annabel Mtalimanja kuti ineyo mmene ndikumuonera Malawi m'masomphenya mwanga, asazayerekeze kugwiritsa ntchito system ya Smartmatic, adzaona zakuda chifukwa Kumenekotu Malawi kulankhula kwa atopa. Abusa Moses Shumba, uthenga waulere kupita kwa anzathu amene mukuyendetsa chisankho cha 2025, a Malawi Electoral Commission, MEC, kunena kuti iye achonde, chisankhochi mukamachiyendetsa, muchiyendetse mwachilungamo, muonetsetsa kuti ma results akukomera Amalawi. Musapange zinthu zofuna kuwayenda Amalawi pansi, kuti Malawi yotu akakwiya samaopa mfuti, samaopa unyolo, samaopa kufa. Ndechonde muyendetse chisankho chimene sichitachosha mkwiyo wa Amalawi, chikutero zinthu zanu zikhoza kudzayipa mpakana kalekale. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti nkhani yonseyi Pastor Moses Shumba akuti chani lero pa 13 March 2025. Ndipo akamaliza kulankhula, timati tikupempheni kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Muli bwanji Amalawi kwina kulikonse kumene muli? Dzina langa ndi lomwe lija, Moses Shumba, kuchokera ku Rise and Shining Group of Company. Ndimafuna ndikupatsireni nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ichokera ku boma la Balaka. Last week ndinalengeza kuti ku Balaka kwapezeka mnyamata ndi mtsikana, onsewo a zaka 32, Jonas Kazembe ndi Catherine Kamozi, amene amalembera ziphaso chovotera, kutengapo ID number nkumalowesa mu system yawo. Ndipo atafika pamudzi pena pa mfumu ina, mfumu imeneyo inadabwa kuti kodi anthu numuchokera kuti? Ndi anayamba kuwapasa mafunso chimene akupangira chimenechi. Ndiye anayankha kuti ndi bungwe limene likufuna kuona zoti anthu athandize, akuti tithandizane kaya 2032, bungwelo amalitcha choncho. Ndi amfumuwo ndozindikira ndithu, anawafunsa nyamata akuti, "Okay, a DC akudziwapo kanthu?" Ndi anayankha kuti ayi. "Nanka ku polisi akudziwapo kanthu?" Akuti ayi. So a Jonas Kazembe komanso a Catherine Kamodzi ndi anthu oti no kuBalakako anali alendo, samadziwika kuti achokera kuti, akukhala mudzi uti, ndipo zochita zawo kwenikweni nziziti. Ndiye mfumuyi itadabwa inayimbira foni ku polisi, ndipo posatenga nthawi polisi inabwera kuwafunsa mafunso awiri atatu, onse akuyankha, ndi anawatenga kuwapitisa ku Balaka Police Station. That was last week ndimakamba nkhani imeneyi. Ndiye anthu aja analowa mkhoti dzana kuti akatsegulise mulandu. Anayesa kupempha belo, khoti linakana. Ndiye dzulonso analowa mkhoti kuwafasa mafunso kuti ayankhe, zimakanika kuti ayankhe. Atapempha belo, a police prosecutor anakana kuti ah, kutengera ndi maumboni amene akupereka anthuwa, sitingalole kuti akhalepo pa belo, chifukwa one, pamene akukhala sitikukudziwa; two, zimene akupanga kwenikweni sakufotokoza kuti ndi bungwe lanji limene lawatuma. Komano kafukufuku waonesa kuti nyamata ndi mtsikana amene Catherine komanso Kazembe akuonesa kati kuti ndi ana apa sukulu ya Mobas ku Blantyre, amene anatumidwa ndithu ndi chipani cholamula cha MCP kuti azitenga namba imene ili pa chauzika ndi kulowesa mu ma system awo. Nkhani iyinso inachitikanso chakukasunguko. Anyamatanso adatumizidwa ndithu, amapanga chimodzimodzi zimene akupangazi, ndipo ena akufuna kwabwino anawachenjeza kuti zimene mukupanga apazi mutha kupeza nazo mavuto. Ndipo atayendanso kufika pa nyumba ina, ndi nyumba ya msilikali, anawauza kuti zimene mupanga ndi uchitsiru, kuti ndiyimbe foni mukhoza kukhala kuti apolisi abwera akumangani. Ndiye kumeneko anasiyira pomwepo nkumabwerera kuwafufuza, ananena kuti tatumidwa ndi Honorable Khumbize Kandodo, amene ni nduna ya zaumoyo. So ndikukhulupirira kuti system imeneyi ikupitirabe m'madera osiyanasiyana, chabe kungoti anthu ambiri akuoneka kupepera kuti afotokoze kapena abwere poyera, chifukwa choti anyamata amati akalembera zimenezi akumapereka kwa munthuyo 2000. Ngati kubalakako ndoti amapatsa munthuyo 3000 akapereka information. Amalawi, timafuna mudziwe kuti chifukwa chakubisa kumene akuonesa nyamata ameneyo Kazembe ndi Catherine, zapangisa kuti khoti liwapasenso masiku ena kutsogoloko oti azakayankhe mulandu umenewo. Pano pamene ndikunena pano, ali m'manja mwa apolisibe kwa masiku 14 kuyambira dzulo, ndikuti polisi ikufuna ifufuze bwino lomwe kuti anyamata amenewa akuchokera kuti, atumidwa ndi ndani, chimene akupangachi ndi chani. Tikukhulupirira kuti amene akutipasira nkhani zimenezi ku Balaka apitirizanso ndithu kutipasiranso after 14 days akalowanso pa court. Timangofuna tidziwe kuti zimene akupanga chipani cha Malawi Congress, kuyesera umundumu kufuna kuzasokoneza chisankho, Mulungu sakulola, chifukwa madera ambiri anthu ngati awa amwazidwa. Kwanukonso mufufuze, makamaka mafumu, mukaona anthu achilendo akulowa m'mudzi mwanu kumalepanga zimenezo kuti tikulembera kachiphaso kovotera, kuti no ena kumanama kuti tufuna tikugayireni chimanga. Chimanga tuchogawa tu, anthu amangogawa andi ambiri chimanga chogawa amangoyuza mwina ID yauzika ichi kuti apeze dzina mu ma records mwawo, koma osati chiphaso chovotera, ayi. Mukapeza kwanuko anthu ngati amenewa, agwireni, akwidzingeni, mwinanso atibuleni kumene atuluke magazi, ndiye mwajambule akulira. Zimenezi zikubweretsa mpungwepungwe kwambiri. MCP kuyesetsa mwa njira ina iliyonse. Nkhani zimene zitakupatsirani, nkhani ina imene tifuna tikupatsirani kuti dzulo mumzinda wa Mzuzu ma demo anapitiriranso. Anthu amayimba nyimbo, "Tikupanga izi dala chifukwa ife sitikumvesa, munatiphera Chilima, munatiphera Chilima." Dzulo lonse ndithu zakhala zikuchitika kuyambira kumasanako mpaka na madzulo. Anthutu ali ndi zoyankhula, Amalawi ali ndi zoyankhula. Nthawi zambiri ndimayankhula kunena kuti Malawi akatopa amapereka yekha mayankho. Mutha kuyesera kufuna kubweretsa chinyengo, koma chinyengo chija sichimagwira ntchito. Malawi akatopa amabweretsa yekha mayankho. Ndimangofuna ndichenjeze mayi Annabel Mtalimanja kuti ineyo mmene ndikumuonera Malawi m'masomphenya mwanga, asazayerekeze kugwiritsa ntchito system ya Smartmatic, adzaona zakuda, chifukwa Malawi atopa. Amalawi tusadandaula kanthu. Amalawi tusaona kuti uyu kaya pali wa polisi apa, akatopa amangotopa basi. Azawonongesa chisankho chimene chikhoza kukhala chabwinobwino, chabata ndi mtendere. Tikamati tubata ndi mtendere, ndi kuti pali chilungamo, pali kukhutitsidwa. Pali umodzi, pali kumvetsetsana muzochitikazo, ndiye chinthu chija chimakhala chabata ndi mtendere. Koma ngati palibe kumvetsetsana, palibe chilungamo, palibe umodzi, zotsatira zake zimakhala ziwawa, chisokonezo, mwinanso kuyimitsidwa kumene kwa chisankho, zimene zidzabweretse mavuto aja anachitika ku Mozambiki. Ndimati ndipemphe kuti Malawi ndi dziko lotchuka kwambiri ndi mtendere. Amene mukuyendetsa chisankho chimene chikubwerachi, tayesetsani kungoyima pa chilungamo chanu. Chisankhochi ndi cha Malawi. Amene adzasankhidwe adzakhalanso Mmalawi, amene adzawine ndi kukhala president adzakhalanso Mmalawi. Palibe choopsa china chilichonse chisankho kuluza mwamtendere kapena kuwinanso mwamtendere. Osankha ndi eni ake dziko lino. Ndimati ndipemphe MEC kuti isiyanitse zimene zachitika mbuyo monsemo, makamaka amene agwira ntchito mbuyo monsemo ku MEC-ko, kuti tayesesani kuwaunikira mayi Annabel Mtalimanja zimene mwaziona, mwakumanazo mbuyomo, muli ndi experience yakayendetsedwe ka MEC, than kutenga munthu watsopano azikuwongolerani zimene iye sakuzidziwa. Ndikukhulupirira ndi mawu angawa mutatsatira zikuthandizani kukhalitsa pamalopo nkugwira ntchito yanu imene imakupatsani inuyo chakudya cha tsiku ndi tsiku kumanyumba kwanu. Ndi mawu achikondi, uthenga ofunikira, uthenga woti inu mutautsata usakuthandizani ndipo mudzawuyamikira tsiku likubweralo. Koma mukamachulutsa ma tactic mkati mwanu kuti tiye tidzapange ichi, tidzapange ichi, Malawi ndi munthu woopsa kwambiri kuposa mfuti. Malawi ndi munthu woopsa kwambiri kuposa unyolo. Malawi ndi munthu woopsa kwambiri kuposa imfa, chifukwa akakwiya munthu uja, Malawi akakwiyitsitsa samaopa kufa. Ndiye mwina muzayamba kuti muopseze, koma dziwani chikunena kuti Mulungu akati ayi, amakhala kuti wanena ayi basi. Simungathenso kudzimbayisa, muzafunitsitsa mutatero, koma Mulungu akati ayi, kumakhala ndi ayi basi. Ndiye kudzakhala kuyaluka, kupusa, kuluza, zonsezo zikazakhala kumbali yanu sizakuchitirani ubwino mpaka na kalekale. Uthenga ngwaulere, sindikugulitsa. Ndikuyankhula ndine Pastor Moses Shumba. VN ndi yanga, foni yanga, ma units anga, data yanga, nzeru zanga, kungokuthandizirani mwaulere kuti mugwiritse ntchito kupewa zoyaluka, kupewa masautso, kupewa ziwawa, kupewa chisokonezo. Uthenga wanga wa lero kummawa uno kwa inu Amalawi ndi umenewo. Kumaliza, ndikumbusenso kachiwiri kuti apolisi musagwiritsidwe ntchito ngati ana. Mugwire ntchito in a professional way. Kumangomangamanga anthu mdziko muno pamene anthu tikukonzekera chisankho sizikuthandizani, sizikupindulirani, komanso sizikubweretserani impact ina iliyonse ku department yanu. Chimene chikufuna ife Amalawi sikumva kuti mwamanga wakuti, mwamanga wakuti, mwamanga wakuti, ayi. Amalawi akufuna adzimva kuti mwamanga chitukuko kwakuti, mwamanga chitukuko kwakuti, mwamanga chitukuko kwakuti, ndipo chidzioneka, osamangoyankhula ngati mmene munayankhulira mu SONA yanu yadutsayi, zimene zisali zoona. Ndikupempheni inu achipani cha Malawi Congress Party amene mumati ndinu aboma inu, ndikupempheninso inuyo mukuti ndinu anti-corruption, kuti mukamagwira ntchito kugwirira munthu osati dziko, simukudziwa ntchito yanu, ndipo posachedwa pompa zikuvutani. Mukapezeka kuti inuyo muli ku nyumba kwanu kwa makolo anu, ntchito yanuyo ili m'manja mwa anthu ena. Langa ni chenjezo, mukamapanga zinthu kumaona lero, kumaonanso mmawa lanu, kuti mwina zidzakuchitireni bwino. Mwambi wanga omaliza komanso chenjezo, kumakhala bwino ndi anzanu. Mukhale ndi mawa bwino Amalawi nonse. Pastor Shumba ndilo dzina langa, mkango weniweni wa Malawi, mwana wa Nankhoma. Bye bye.